Mi stannu a mangiari na bella testa di capiattu! Ma sbafu tutta! Amunì! Pecora bollita! Pecora bollita! Talè chi c'è ccà, a tistuzza 'i capiattu! Ma videmu com'è! Di lusso! Alla vostra salute! Chi fa, mu vivu o mu vivu? Mu vivu, mu vivu! Ma... Questa è lasagna di salmone e pistacchio. Testa di capetto! Testa di capetto, signora, una niagghia! Ma sei una niagghia! Ma! Un po' toccare! Ma! Ma chi è una vicina America? Ma!